Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi tanu bi dalba masai mami nye sangolo da ka dugukolo fense abarika alaye mami nye laroshi bamba masa menye saka kunu kebai jongar jaga diba alikiyama mami mbita ujo kabani adama de nyininga iwolo ani saje ika fota ika meta ika yeta fo daliba masaka ifese nin kelengele na belajelena o sebi masa minye ansigrani ali togo barika mambaye ambe solli alakira muhammadu ka abdullahi deni aminata de kishi ani nema alaka jidi ka sabati ani asomogo sanamaw aka sahaba nyumaw anano fetuba nyumam belajele ala ma yera o horoma la foga tasido mima ala son oma eka oke jamuka mimbi wele ko shirifula duba kaseka lakalilike awye ankara mogo asayidi sharifu usman madani haidara aleka tarikuka mbadu nitara anga ekol soula nitara si anga madrasa soula ibiseka anga jinya nyanama yakono doni ba nasira wera ufe ulu ka tariku chama soroyi ka farajala chogoba ulu ka tariku soroyi muna alaye anson farafina kuna wulula ka jinya tlibi ana akoro hera natiba di awma ko ambitan jo dalba masanye koro min bina ke anga surunali ke bagaye ni uri abdullahi deni aminata deni ale model laba min bi amulu ko ka tariku o kabla sen koro ka tereke oka wala an wulila wala sa belajelen ni ka birike den kelen dalidu dina imbara sirafe an sego ani andama yirala kaseka an karamogo ka tariku ka wuli anofe ka nyanyini tlebe fe ni ka nyanyini koron fe ka sanfle ka dugu fle kaseka an karamogo sherifu usman madan haidara ka tariku nyini ka lakali ambade alisilamu ye malikono ani malikoka wala akana bali aula ko shirifu dembele jile nga tariku biseka yeni kono wa akana bali aula ko nya doni ba nyuma bele jile nga tariku biseka ye akono fana ami aula doni yatuma bele jile na sewo semana ke bani adama denyi ikase dama yirali atumana madun udi wasu kodoyi semin kara ni shirifu kenyi semin kara bamadani denyi alaka dine na ama toto fiew fo ayaka duloki boninga bla kaseka belejele chinya yira auna kelengele alekoni ya aunda wa tlala fana de mbalma ke mbalma musu nene e ka keta bina kemu nebin kanto ema na ya soro iri sunogola ko fere ke jona ikakunu nga iya soro ne kuma tigi blala inye kuma donzo yo lakali dere mishigena mana daka suna minge na kununa tuma wo tuma abo kunyongo mboli deke
walasa e ka se ka kunne la fo e fana ka se ka waati ani sanga u cogo ban. Tuma dɔ la ni ye ne sɔrɔ foli de la balimaya foliw, ni ye ne sɔrɔ jɛɲɔgɔnya la dunanya la minnu fɛ yen, o kɔni bɛ se k'a to i bɛ kunne la sira fɛ tuma dɔ la. Nga i b'a sɔrɔ ne ye ba tigɛ dɛ. N b'i ladɔnniya o bamanankan dɔw la, n'i ye barakolon ye ka ba tigɛ ani fiɲɛ de bɛn bɛ ko la. Sherifuw ka tariku ka kɛrɛnkɛrɛnyalen kɛ an karamɔgɔ Aseyidi Sharifu Usman Madani Haidara ale ka tariku kan. O la an cokora bi sibiri donya in na an ka kasɛti jɔfɛn 13 ale baaraw kadara kɔnɔ. Mali kɔnɔ marayɔrɔ 5nan na 5e région wasoyɔrɔ dan ye Sudubaba ye. Mopti ka den yɛrɛ wolo bɛ ka lakalili kɛ aw ye dɔɔni dɔɔni ka bɛn ni a ye an bɛ sibiri donya la arajo bani ale fiɲɛ turukala fɛ min ye 88 tomi 7 jɔja fiɲɛ suru. Asumani Giteyi ale tɔgɔla jinɛsokala la. Shirifula Duba an karamɔgɔ ka tariku an cogolen do avril kalo ale tile 14 2018 kasɛti jɔfɛn 13 o baaraw kadara kɔnɔ. An ka jɔfɛn 12 na an tora ka aw gwɛngɛ dɔɔni dɔɔni ka tɛmɛ ni aw ye dɔɔni dɔɔni fo ka taa batigɛ ni aw ye. Tuma min na an b'a ɲini ka se danganda la, kuma tigi y'a ɲɔngiri o yɔrɔ de la ka aw to kunpanna. Ne kɛtɔ filɛ nin ye ka e de bɔ kunpanna, ne sinji ani n baden Sharifu Usman Madani Haidara, ne fa ale ka diɲɛ kɔnɔ, ale min ye lakalili di anw ma dakuru ɲɛ kelen ko kuma tigi karabɛn ta. I mago mana jɔ ɲininkali o ɲininkali la, ne Haidara b'i ka bila la su fara tile kan. N ko baba a barika, o ye wasakɛ. Tamaninkaw ye sira dayɛlɛ su fara tile kan ni ne mago jɔra Haidara ka tariku la ko n ka don tamani fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka lakalili ka o ɲini ka sokɔnɔnaw cogoba ka bili sanfɛlaw ka olu lataama ka laban ka soforokun lajɛ ka do bondo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walasa Haidara ka tariku kisɛ kelen tɛmɛ kana kɛ a k'a fɔ a bɛɛ ka lakali. N'a fɔra ko bɛɛ lajɛlen k'i fa ɲɔgɔn bɔ, n terikɛ i hakili to kuma in na ko tuma dɔ la a fɔtɔla a mɔgɔ bɛ hakili sigi dɔ la. Ni ne k'i ma k'i miiri a kana ka e ma gasi ye, bawo bɛɛ lajɛlen fa tɛ sɔbɛkɛla ye. Ne ko e hakili t'a la ko karisalakaw ka cɛjan ale bɛ dulɔso de kɔnɔ wa? E m'a dɔn k'a fɔ ko karisalakaw fa baara wɛrɛ tɛ ale la sinjitigɛ kɔ. Karisalakaw dun olu ka cɛkɔrɔba ma faatu k'a to sungurubaso de la wa? O kuma na bɛɛ lajɛlen tɛ se ka i fa ɲɔgɔn bɔ. Ni bɛɛ lajɛlen ye bolongoniden ɲɛsin i fa ma, n terikɛ jigina bɛ kɛ dɔ la tuma dɔ la. Ne t'a fɛ ka kɔrɔfɔ in janya ni yɔrɔ in kan, sabula ne kumatigi kɛlen don k'an ba bilasiralijan ma walasa ne ni maa langolo kana se ka bɛn sira la. Jɔfɛn 12 na
Ango Sharifu Usman Madani Haidara Ale Kanubaga Ale Haidara Kawajulu Lame Kumamina Animisi Wasale Alafiale Adamune Kadamaya Anil Mania Bela Jilen Soro Wajulu Bani Ali Sense Doni ka Haidara kaso ka ale magwe nga ne di la donia nindo ya soro Haidara be Bamako quartier mina angwari de mako Medina Kura Haidara tale akaso chenya segerei ayenyi ngalike fulu temene ko fe akoyala karamogo Haidara dum Demaya kwama ko aflani ye kofe amunumunu nani ngata kofe sanga mina atara soro Haidara bala ka mumili ka josi finingolo ba bolo abala ka mumili ka treke chayin balla ka Haidara ye kumamina amaseka fuli yereke anye churule de tora ka mau bamana nga kumatewa ni suba ko ni nye churule ye kaba tonjuru kele do kamine o kera wati mina amaseka fulike ale nye churule tora Haidara la sabla ale ya ye kafo jama bala ka giri chami nofe Chemmi mbala ka alaka dine chieka warafini njogola Jongala ka fo ode flani ni nogo anini ntoro inata Mimbi ka alaka dine chien ka awogo beninga laba ka fo aka danfe unye Kode keto flani ka mumili josi ni nchogo inata Kode flatoro alinyani nata Ode flani yere majigi dangana mbadu netunye aubla oyoroni ndela teku ikana tamakia kana joro sabla nena me kana ideme nenga laba ki kishi kabotariku dombaliyama ka donga foko tariku ko temetike aka fo ikabdela jilen soro kelengili ola nambe kanita ayoro kele na anoboni fe kukura Haidara aye chefle foka me sabla aleta do ma nation mindu cheyera jole do abika Haidara fle foka me alera ta do ko mammin bi soro ni jamatigi yala ka soro ni bonya nunu kono ninga laba ka fo ko de fleni ni ngechugo la ta jongala ale dabali bani do ninga laba ka kamana gwa ka soro kama fen kalandum che soro la ka gwere Haidara la aye ipuru Haidara ka mina ka ambaransi ka Haidara sumusumu ni hinei ka sumusumu ni majigi ka sumusumu ni kanu yere kenve kodai ka yira Haidara la ko ikanu bi ne dusukuna Haidara saya ni balo ni nyogonche ni chemi nyini edu ni ne ya doko danfe misro dugu koloka mi ni chengana du ko abi cheya minogo bo adamadena abi cheya kongo bo adamadena abi mogo ya nyena fimbo adamadena abi horonya ani dambe abi odeben fense mawye ne kalena alala ni ne bu ko amogo nyini Haidara nyasoro edeye o maula magali Haidara yafu nyogon sumusumu uye sanga jange ujombe ka masala Haidara ye atega mine
ka duwawu kɛ a ye ne ni e ka lamɛnni kadara kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen k'a fɔ amina ya rabbi ala ka duwawu in laabi an bɛɛ lajɛlen ma maa de bɛ se ka sirifuden kɛlɛ nga olu tile kelen ma deli ka o kɔfilɛ maa ka kɛlɛ la ni sirifudenw ko k'u bɛ maa kɛlɛ don o don o don aw n'aw ka sokɔnɔ minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jahanama kangu kan o kama Haidara ale tile kelen ma i jɔ maa kɛlɛli kangu kan a ma deli ka maa juguya minɛ wa a ma deli k'a fɔ maa kɔfɛ ka tila ka sira di adamaden bɛɛ lajɛlen ma lakaleliw kɔnɔ fɔta ani kɛta bɛɛ lajɛlen na tamaninkaw ka baa zuma na i nana i na waati la wa e de na kuma bɛn bɛ i ka baara ma e de ka baara fana ye daamu sɔrɔ ni e ka kɛwale ye e kɛwale o de ye hɔrɔnya ani laadiriya bange bamananya tile dogolen kɔ ka laban ka selifu jalan ta ka o don an bolo ka sɔrɔ an ma ban sinjitigɛ la an ma ban ɲɔgɔn janfan na n badenw Haidara i kɛra tile ye tile min n'a y'a sɔrɔ bugun kundan bɛ fini sumalen kan ni tile y'a wuli k'a bɔ a kan ni kɔngɔ tun kɛlen don ka silamɛya minɛ Haidara i nali kɛra dumuni ye n'a y'a sɔrɔ jiminɔgɔ tun kɛlen don ka silamɛya minɛ Haidara i nali kɛra ji ye ka mina bɔ silamɛya la kuranɛ kun kɛra finintan ye kuranɛ kun kɛra fala ye kuranɛ tun bɛ yatimɛya la i nana fini ɲini ka don kuranɛ na i nana kuranɛ bɔ yatimɛya ani falaya la sinjitigɛliw i ye olu tugu balimaya faralenw i ye olu fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ kelen ye maliyɛnw ka fierté Al-Sayyid Sharifu Usman Madani Haidara e ka dɔn an bɛ don min na i ko bi amisaru aw ni ce an bɛ aw fo ka laban ka aw barikada sabula aw bɛ ka kɔlɔsili minnu kɛ bi ka laban ka adamadenw bɛ ka ɲɛsin Sharifu Usman Madani Haidara ma mɔgɔ kɛmɛ yirikaw tile yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o doni labɛn cogo ɲuman amisaru aw de jɔn bɛ ni o baara ye nka yanni bi cɛ dun Haidara e de tun jɔn bɛ ni o bɛɛ lajɛlen ye i yɛrɛ tɔgɔ la o kama foyi tɛ e bɔ i taabolo kan mɔgɔw tɛna bonya si kɛ min b'i bɔ i taabolo kan nga i kɛra bɛɛ lajɛlen ka ɲuman dɔnbaga ye sabula i ye maaw bisimila cogo bɛɛ lajɛlen na ka laban ka u wasa u ka bisimilali kadara kɔnɔ Haidara a ye mɔgɔw ladon cogo ɲuman bɛɛ lajɛlen na fo ka kɛ wasa yɛrɛ kɔda ye o la bi amisaru olu walankatara ni ala ka dɛmɛ ye u ye labɛnw bɛɛ lajɛlen ta u yɛrɛ tona ka se ka maaw ladon mɔgɔ minnu b'u ɲɛsin nin karamɔgɔkɛ in ma a ka so mɔgɔ ba yirikaw mɔgɔ kɛmɛ yirikaw diɲɛ ma don o don k'a daminɛ tile sun bɔli ni ka taa se tile binni ma adamadenw tɛ ban Haidara ka so tan ni ka segin na faama fara fantan kan cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba minnu ta kun ye ka taa duwawu kɛ minnu ta kun ye ka taa duwawu ɲini a fɛ minnu fana ta kun de ye haminako wɛrɛw ye o tɛ ban a ko la Sharifu Usman Madani Haidara i kana ye an bɛ don min na i ko bi ko nin jɔkɔrɔba in ma ɲinɛ a ka kunungo kɔ fiyewu
Sherifu Usman Madani Haidara diɲɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ale ye maliyɛn de ye a bɛ waso ni o ye ka bolomafaa yɔrɔ sɔrɔ ale ye tamaninka den de ye ale bɛ waso ni o ye n'ale bɛ bɔ togoda de la min ye burusu ye ni o de ye tamani ye ɲani ani tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen a ye nin bɛɛ lajɛlen kelen kelen ye mɔgɔya nasira la balo yɛrɛ sɔrɔ cogo nasira la o kama Sherifu Usman Madani Haidara hali bi a ka balo o ma bɔ a ka laadala balo dun cogo la fiyewu n'i taara Haidara ka so hali sini a ka laadala dumuni kɔrɔw olu de ka d'a ye ne yɛrɛ kumatigi ɲɛ seereyara olu dɔw kan don dɔ kɛra la anw yɛlɛtɔ ka taa Sherifu Usman Madani Haidara fɛ yen an k'an bɛ taa ɲininkaliw tɛngu a la journalisiya baara kadaraw kɔnɔ an taara sɔrɔ baba ale sigilen don min ye maribatigɛ o de b'a bolo a bɛ ka o ɲimi ji dɔɔni sigin bɛ a kɔrɔ sɔɔni n'a ye dɔɔni ɲimi a bɛ ji dɔɔni a bɛ o min an balila ka don a girinna ka wuli ka anw kunbɛn ko an ka bisimila a ko karabenta i bisimila a ye n'aw tɛgɛ don anw jɔlen tora yewu k'a ye ni dumuni ko don ala ye se bɛɛ lajɛlen nɔgɔya i ye bi baloko sira kan ne t'a dɔn fiyewu i mago bɛna jɔ dumuni min na bi ko i ka daliba masa ma o sababu dɔ nɔgɔya e ye nka k'a ye ko yɛrɛmajigi yɛrɛ kadara kɔnɔ ani a ka laadala balo olu nege minnu bɛ a la Sherifu Usman Madani Haidara a b'o laadala balow de dun hali bi to silenw wa olu de ka d'a ye jango ka taa se maa min don i bɛ tamani dɔn tamani ye duguden dugu min n'a bɛ badawolo la o la min ye bajilakow ye olu ka di Sherifu Usman Madani Haidara ye hali bi n'a ka biya n'a ni maa min sigira o masalaw a dɔnbaga kɔrɔw la a bɛ olu barow de bɔ e ye fo ka taa se dumuniw ma dumuni minnu ni e yɛrɛ b'a dɔn ko burusi kɔnɔ dumuniw yɛrɛ de filɛ nin ye olu de ka d'a ye a ti maa wɛrɛ bali i ka dumuni dunni na i ka dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw na i ka dumuni ŋaaraw la nka a yɛrɛ ka burusi kɔnɔ dumuni hali bi n'a ka biya o de sɛbɛkɔrɔ ka di a ye Sherifu Usman Madani Haidara ka kunungo kɛ tɔɔrɔ ani ɲani na tamaninkaw ka baa zuma na ale ni mɔgɔ si ma jɛ diɲɛ dugukolo in ka hɔrɔnya la wali kelen sigiɲɔgɔnya la fo a ka bonya dama de bi ka se e ma Haidara sen cunna don min na dugukolo in kan ni o de ye 1955 ka se bi min an bɛ o la 2018 jinɛ fara adamaden kan mɔgɔ si kelen ma deli ka i jɔ abada ko tamaninkaw ka baa zuma na i don bɛ n gasi la bi o maa ma sɔrɔ jinɛ ni adamaden na maa o maa ni e ni Haidara jɛra a ka bonyaw de bɛ se e ma a ka karamaw de bɛ se e ma n y'olu caman lakali i ye jɔfɛn tɛmɛnenw na ya bani a ka kuma sama-samani ani dɔnnibagaw ni ɲɔgɔn cɛ n'an ko o ma ko deba o y'a nanzarakan lama ye kuma sama-samani a y'o kala jɔnni ka kilasi la a ye n balimakɛ o to yen ko daliba masa de ye a ladɔnniya nin na
Haidara ale dafalen de nana n'a y'a sɔrɔ I kan ka taa malo san I mago jɔlen do kilo 1 dafalen de la a dɔn ko Haidara ale dafalen de nana foyi t'a jɛ mɔgɔya nasira la diɲɛ dugukolo in kan diinɛ ko yɛrɛ o tɛmɛsira bɛɛ lajɛlen wo misɛnnin Ala ye nin bɛɛ lajɛlen a ladɔnniya nin na k'a ladɔnniya a sokɔnɔnaw na k'a ladɔnniya a kɛnɛmalaw fana na Sharifu Usman Madani Haidara ale y'a ye k'a fɔ ko foyi tɛ se ka dɔnnibagaw bɛn kelen ma wali kelen ka dɔnnibagaw ka dɔnnibagaya ka sabati ka kunfinw bɔ kɛrɛfɛ kuma ani ɲɔgɔn sɔsɔ la fo dɔnnibagaw ka to ka sigi u ka kuma sama sama u ni ɲɔgɔn cɛ ka to ka dalilu jira ɲɔgɔn na sabula a ko dɔnniba ɲuman bɛɛ lajɛlen a ko o danganiyalen don a ka dɔnni kan wa dalilu gɛlɛnw de bɛ sɔrɔ o tigilama fana bolo dɛ o la dalilu min bɛ e bolo daluli min bɛ ne fana bolo n'an jɛra ka sigi débat la ka o kumaw sama sama ani ɲɔgɔn cɛ a dɔ bɛ kunfinw bɛna lafiya wa anw yɛrɛ bɛna bɛn kelen ma Sharifu Usman Madani Haidara tuma bɛɛ lajɛlen a bɛ nin de fɔ ale de kɛra sababu ye ka dɔnnibaw don débat la bi ale de kɛra sababu ye ka débat yɛrɛ latɛmɛ cogo ka o yira an ka silamɛya dɔnnibagaw la bɛɛ lajɛlen bɛ ka o de ta ale sen nɔ na bi laɲini wɛrɛ t'a la dɛ n y'o min lakali I ye ko dɔnnibaw ka débat o de bɛ kɛ sababu ye ka dɔnni tiɲɛ k'a bange a labanna k'i kanto a ko ni dungo labatoli o tɛ silamɛya diinɛ na nin ye ne yɛrɛ ni dungo ye n'o min bɛ yen o na kɛ I ka sokɔnɔko de ye aw ka quartier ko wali kelen aw ka dugu ko dɔ maa bɛ se ka I ni dungo ta o de la daliba masa ale ka diinɛ I ni dungo t'a la sabula e ta t'a la Ala de ta don a bɛ dan yɔrɔ jumɛn Ala n'a ka kira ye min fɔ a bɛ dan ye o la Haidara ko ni dungo labatoli o tɛ silamɛya diinɛ na ale ni dɔnnibaw ye ɲɔgɔn sama kumaw caman kan o kuma minnu n'a ni dɔnnibagaw ye ɲɔgɔn sama a kan n'o ye débat ye ka débat sigi ani u ni ɲɔgɔn cɛ kuma minnu na o dɔ ye mɛsiko ye ka dɔ fara I kunsigi kan Haidara ale ni dɔnnibagaw u sigira mɛsiko kiiti kan ka o débat kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ I ka dɔ tamaninkaw ka bazuma na o janjo o dajiyara a la sabula a dan ye Kuranɛ kɔnɔ ka dɔ fara I kunsigi kan e ye min ye min bi jɛ ni a ye a n'a bi digi min kun na ani min yɛrɛ b'a feere a bɛɛ lajɛlen ye maa jurumutɔw ye maa si ma ɲɔgɔn sɔsɔ o la Haidara a ye o janjo a ye o trophée a y'o ta ani dɔnnibaw labanna ka ɲɔgɔn sama n'o ye débat belebeleba ye ka o sigi u ni ɲɔgɔn cɛ bolominɛ ani bolojigin o dalilu taamana u ni ɲɔgɔn cɛ u ye sangabaw cogoba ka dugukolow ma taama dɔɔni dɔɔni u ye finiforo kɛ ka baraforo kɛ u ye tapi kɛ ka yaara kɛ bolominɛ ani bolojigin na Haidara y'a yira dɔnnibaw la ko I bolo tali k'a da I kuntɛgɛ la I bolo coroni I ka duloki jufa kɔnɔ n'a y'i ja I bolo bila I cɛkisɛ la
ni jogo tɛ foyi tɛ yen bolo ko yɛrɛ tɛ diinɛ fansi la bolo da disi la wo a jigin wo n'a y'i ja a tigɛ i k'a bɔ i la bolo ko yɛrɛ ma fɔ diinɛ yɛrɛ fansi fɛ dɔnnibaw u ni ɲɔgɔn cɛ dalilu yiraw la Haidara a ye o trophée fana ta yani an ka tɛmɛ o yɔrɔ in kan ne yɛrɛ b'i lasɔmi Daliba masa ye maa dɔw da dugukolo in kan a ka se yɛrɛ kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko tɛgɛ fila o yɛrɛ t'u la fiyewu k'o tɛgɛ ko ye diinɛ ye ala e ye maa minnu da ka sɔrɔ tɛgɛ t'u la dun madala ni ala bɛ sɔn ka taa olu jalaki k'u ma labato wale kelen o m'ale ala bato sabula tɛgɛ t'u la o kuma na nin ti tɛgɛ ko ye adamaden a b'i diinɛ ani ŋaniya bolo o janjo jara Haidara la ani dɔnnibaw labana ka ɲɔgɔn sɔrɔ Isa jigini ko a n'a jiginbaliya kan dɔw ko ko Isa bina dɔw ko ko Isa tina Haidara ani dɔnnibaw ye débat belebeleba kɛ nin kan ka taa débatw gɛlɛya kosɛbɛ Isa bina a tina ne kɔni y'a dɔn ko ɲɔnɔngaw ka Isa Kante ale kɔni bɛ ɲɔnɔ nabi kɔni an b'ale fo ka wale ɲuman dɔn ale kɔni nalen don a bɛ ɲɔnɔ ale de bɛ ɲininkaliw caman sɛbɛ n'an ka ma ko question et réponse mawludu la ni ka di Haidara ma a bɛ olu jaabi misiri kɔnɔ o Isa Kante nabi ale kɔni nan bɛ an ye ale kɔni ye n'a y'a sɔrɔ ale de ko don sɔsɔli tɛ o la ale bɛ yen ɲɔnɔngaw ka Isa Kante kɔni nga ala ka n'i ci kira Isa ko de bɛ na n'i sigi bɛ ka o de kɔnɔ tile bɛ guwa e la ba Mariyama den ale sara a mɛnna Mariyama den ko tɛ fo n'an taara sɔrɔ yen ɲɔgɔn tɛ ale kɔni ka nali ko tɛ bilen ba Mariyama den taara kana o kɔnɔ dɛ n'a y'a sɔrɔ ale de ko don n'i ka wuli in t'a si dɔ minɛ e min ɲɛ curulen bɛ filali b'a la tile bɛ sɔn ka bɔ k'i sɔrɔ yen dɛ ba Mariyama den tɛna a sara o janjo diyara Sharifu Usman Madani Haidara la a fɔ don ni bi cɛ an ma Mariyama den kibaruya kɔni mɛn fɔlɔ an b'a sanga fo ala ka hinɛ la ala ka yafa kɛ a ma Sharifu Usman Madani Haidara ani dɔnnibaw labara ka ɲɔgɔn sama sama kiiti wɛrɛ wɛrɛ minnu na o de ye ko jahanamadenw bɛ don jahanama kɔnɔ o bɛ laban ka bɔ sɔɔni Haidara ni dɔnnibaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de b'a la jahanamadenw donni anu u bɔbaliya Haidara ko jahanamaden mi fɛn o fɛn n'i donna jahanama kɔnɔ ko i ti bɔ dɔnnibaa dɔw ko a bɛ bɔ o kuma na Haidara ko yala aw bɛ fɛ ka daliba masa Togoma ko a bɛ janfa kɛ wa a fɔ karisalakaw ka musoninncinin kamalennin min minɛna ale la daliba masa ko o sara ye jahanama ye ala y'o minɛ ko o sɛbɛkɔrɔ sɔɔri jahanama kɔrɔ i ko an ka gwadomusow bɛ lɔgɔ sɔɔri tasuma kɔrɔ cogo min an taalen kɔfɛ ala labanna k'i dɛn ka o kamalennin janfantin ka ale minɛ k'a bila ale min kun bɛnna walimuso kan ale min kun ye zon kankara ye ale min kun ye maafala ye ale min kun ye singitigɛla ye ale donnen jahanama kɔnɔ ala ye kiiri tigɛ an bɛɛ lajɛlen ɲɛna sabula ala ko k'a ti maa tɔɲɔ ala ko an bɛɛ lajɛlen jɔlen ko i ka kɛta ani i ka mɛta n'i ka fɔta n'i ka yeta
alako abela jele mi juze aw nyere nyana nta ke mashi kelen kofe abada nye dando mi ani awili doche kiri bela jele mbi tiga nyo nyana ne alati ma janfa wa ne alati ma bisiki ne alasani aledo kabo adamaden tonyoma ala ni laiduta ayeraka o laiduta le anjole afora ko karsala kaude o yezonyi ayera jora la sabla akashunu ngira la ala kenaka amaseki soso o minane ka odo jahannama kono ambele jele nuso jale nantara aundu nanga aljina kono ango pai jiya kono ego ko ibi sago bele jeleke ishorle teni jahannama kono wa o amunyo fo aundaranga aljina sola ananga horo muso usigile do ambala ka masala ubika te wuli kadama baruduma umbala ka ke anye soni ambi bali muna ala yide auntale ko fe ka o kamale ni mboko bla o kuma na obi fe ka ala ke masaye masammi nabi janfa kewa haidara ye o nyin ngali ke o doni bawla o yu makun sewu haidara ko abenato dade de kafsa aw mani kumai nga aw ka kuma bi wajibi an yoro ina masammin te ma janfa o te o fen laidu ta ayera ka klaka bo ola ala ye min fo haidara ye o danyana maya doni baw ye kenaka janama de ala ka ni don terege ni dona kambe aw nanga aljine doni aw munu bina ta doyi ne aw fana dona ka ba daimu kaimu aljina so ingadi kojugu hadama deni zeki tafo ala nyonde akadika teme obela jeleka karsa malubana ote ayato nasongo aka odafalendi ote nyombugo ni nyonnani a bitle keme ka kalaya ote aljina kono koy chawo nyina sanji manyede ngote aljina kono chawo nyina nanga butiki ko ma dasogo ngote aljina kono ne kono bulilendo nanga bulika tanyega na ote aljina kono dalba masai aljina kerengere ako munuma aya to yeso sigi na nulu sona ka to ako munuma aya ke nulu sona ka ke ala ko bara werete aw ma aljina kono ne ala de bike aw ka bara kelay ni mi miri ikono doro o de bi nye koro o yorola mbadun ala kando aljina kono kanuba ala kanido jahannama kono nyonde meleke tlogirunga gwenye zabaniya tawka nege joloko te mingera jiye de kafiri kungelenyi ima jiye yere jasoro yere jayre ti jiye na de kodona bele jelen bena oka hakiliman bele jelen ya do ko jafo ti jiye kono hadama debi yere mago sami nofe puseri jugu bala ka ke ika tuma bele jeli yere bi ta do nyegen kono isigile mimbi bo ikono erbe klaki yere nu mine o kasama soni yere ibi banad laka soni ta yamfe na yamfe ikere wartigi ikere fanda ye jafu ti jiye kono fo mami sona ka yere donc ala take haidara aye o profeta o dotlema o donba o fana ni nyogonche no de jahannama de akoni yedu awuke ko ala kan yedu nyonde ni do no koni kambe to mamina ni tamanengo ka bazumana ale dangari ke donba ula nini wuli bali nunu ye donba munonte ala no fe donba munumbe nulu maseka chiye ulu chama kera hashiru ye
olu kɛra juguya kɛbaw ye u sɔrɔla ka wele ni juguya ani hasiriya yɛrɛ ye kani miiri fanani ani fanani na arajosow la kani miiri juguya foyi la kani miiri dabali juguya foyi kɛli la u t'a la ka min kɛ ngalon jugu b'a la ka tigɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ sabula Haidara ye u tɔn tereke duguma ni nin dalilu ninnu dafalen ye o la olu jugu wulila ngalontigɛw la fananiw ni bananiw la tɔgɔ tiɲɛ nasɔn o nasɔn ni e b'a dɔn ninnu bilala a bɛɛ lajɛlen danga na kelen kelen k'a kɛ ka ɲɛsin Sherifu Usman Madani Haidara ale ma ya bani ale ka dɔnni ye dɔnni belebeleba de ye dɔnni min ni adamaden bɛ se ka i ta de fɔ a la ɲɔgɔn tɛ i tɛ tila a fɔli la Sherifu Usman Madani Haidara ka dɔnni bonya ani Ala ye o kodɔn min di a ma ka faamu min di a ma Haidara ale ma maa si dɔgɔya abada a ka dɔnni yɛrɛ kadara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o la Sherifu Usman Madani Haidara a ye taabolo bɛɛ lajɛlen bonya kani miiri taabolo tigi si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan Haidara a ma maa min ka taabolo a ma o bonya a y'u bonya ka taa se kisa la fo ka taa se olu dɔw yɛrɛ maloyali ma Haidara ma wa dɔnnibaga ɲuman fɛn o fɛn bɛ yen n'o bi taabolo wɛrɛ kan Haidara ye olu ka taabolow defan ka tila k'a sabati ka kuma olu dɔw tɔgɔ la ka don u ni juguw ni ɲɔgɔn cɛ tɔrɔkatigiw caman bɛ se ka o de tiɲɛtigiya Haidara ti sɔn taabolo lagosili ma abada a bɛ kuma ni tiɲɛ de ye ka majigi bɛɛ lajɛlen bila taabolotigi bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ o kama sanga ni waati bɛɛ lajɛlen Sherifu Usman Madani Haidara n'ale kumana a b'a fɔ ne dan bɛ n ta in na e min fana dalen don i ta in na e k'i ta kɛ ne fana bɛna n ta kɛ n'an sera alikiyama kiiriw tigɛba ye daliba masa ye tiɲɛ na taa bange ye a y'o fɔ dalilu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka o fɔ majigi bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka ɲɛsin dɔnnibaga ɲuman taabolotigi bɛɛ lajɛlen ma Haidara a ti sɔn abada ka taabolo wɛrɛ si mɔgɔ ka o lagosi a ye bɛɛ lajɛlen to i damana ka dalilu bɛɛ lajɛlen yira k'a fɔ ko taabolow tilan-tilannen don aw minnu kelen don nin taabolo in ye aw k'aw ta kɛ sabula aw dan bɛ o la aw minnu fana kɛn bɛ nin taabolo in ye aw fana dan bɛ o la ne min fana bi silamɛ diinɛ la ne Haidara fana dalen don ta in de la n'an sera Ala ɲɛkɔrɔ kiiriw tigɛbaa ye Ala de ye o kama i b'a ye Haidara ni kerecɛnw jɛlen don maaya la ani kerecɛnw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n badenw diɲɛ dugukolo in ka o fɔlɔla Sherifu Usman Madani Haidara de la Ala kira Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ma ale tɛmɛnen kɔ kun jumɛn de y'a to aw tubabuw tulo bilenw ani aw minnu tɛ diinɛ kelen ye aw de ka na k'a fɔ ko aw bɛ trophée di Haidara ma dalilu jumɛn bɛ aw bolo o la an kɛlen ka o tubabuw ɲininka o ko dalilu min bɛ olu bolo ko silamɛw ka kira Muhamadu wale taalen kɔfɛ olu ye mɔgɔ min ye k'olu jigi bi fa a la silamɛya tiɲɛ yɛrɛ la k'o kɛra Haidara de ye sabula ko Ala ye min fɔ wali kelen silamɛw ka kira ye min fɔ ko Haidara nana ka na o de tiɲɛtigiya k'a fɔ e min dan bɛ i ta in na a kɛ ne min fana dalen don ta la an k'a kɛ nka o t'an ka mɔgɔya bali o t'an ka sigi bali o t'an ka bɛn ni kelenya fana bali Ala y'an kɛ jamana kelenden ye an ka ɲɔgɔn minɛ o jamana kelendenya la k'olu y'o de ye Haidara la a y'o min fɔ a da la a tilala ka o de fana waleya
sabla ulu yaye aye Mali chrétien aye ulu wele kana akam mauludu keneka ayera Haidara tala ka ye chrétien ka kena ufana ka moyan nasira la kasoro alete chrétien chrétien fana nali mauludu keneka ulu fana te silamaye ulu buga chrétien défend ale fana bala kaka silamaya de défend nga ala ye u bela jelen je malidenya mina fakelen bakelen Haidara ye moya la teme uni nyogo je o sirawla France ni Amerique bela jelen nga kuma tarabe o makulu mo nyogo ye ala kira temene kofe mo shila ni Sherif Ousmane Madani Haidara te o kama u ka fen bela jelen na o bala ka misalia ta Haidara de ka tubabu alna ya soro ubita intervention na dugu munu na ko kele dona jamana munu na tuma chama ubi misalia ta ko maliyon ga Haidara ye min ke yala aw fana tse ka o nyogon ke wa o yo nyogon fo jamana dowla antuna o jamana o to fo wala sa yin silama na chrétien ka se ka be sabla yin jamana o silama o chrétien de karla nyogona kan ni chama de bonne o sinfe o kama France ka intervention na France ya yira o jamana mogo la a chrétien na silama la ko Mali kono Haidara ye minke yala o ladege bagati en tugune wa ko bene Haidara ti en domi mogo ti sika ni nyogon do kewa o jamana min dona ye nyogon fagala neni e bela jilembi o kalama Sherif Ousmane Madani Haidara ayeni bela jilenke alaka dine tiya o la seli de nofe Sherif Ousmane Madani Haidara akabi ala barikada ka ala wale nyumando ale sira ka fere bela jilenke ka islamo bela jilen fara nyogon kan ni Qur'an aya kelenye ni odeye ko Silamaw aye nyogo mine ala ka juruba kelen na aw kana fara o Qur'an aya kelen Haidara sira mogo ma ayiro fo iye ikadana ya itakan ne fana kadana ya ntaka anga nyogo mine ala ka juruba kelen na madun Sherif Ousmane Madani Haidara aye Islamaya dine tumbulo fara belajile fara nyonga nini kuma kan kelenye o kama aw nyabala Islamaya tumbulo fara be mo dobi soro Haidara ka ton kono ni odi amsar dini mogo be ko eliye tumbulo fara wera mogo yi a mogo be doni bi soro akono sunna mogo be akono torikatigu bi akono una nyogona uchama bele jelen do doni mi nyogon soro amsar kornana mbadiu Sherif Ousmane Madani Haidara akani wili ka joy ni ala ka Qur'an aya kilenyi ala chiye deme ala ikange chiye deme ba doy waliju ka waliju jammin nali debe waliju labe jammin ni ala debe waliju kasirat na chugo ka jira ula Sherif Ousmane Madani Haidara ala ka waliju e joni mbalmake akana kinyena ko mimi katama jika kodi do ote waliju yayi kabako ba ukeli ote waliju yayi ala binilla kali Qur'ane kono kafoko mo shite ale ka waliju ye fo mo munu sona kasira ale alanye ka ale ka damu sigi o sigi yorola ale ala ko minga to ka oto ale ala ko minga ke ka ofana ke ulode ale ka waliju ye koy ni otemena dun mbade ta ichife ni bini nyini suratu Yunusa ahaya biworo ani sabana Qur'ane kono ni korofo inkele do ka danyana mayayi madu alaka akile nyumande ama nga alaka maba otu bali ka kabako do ke
ka ko kɛ tuma dɔ la mɔgɔya yɛrɛ tɛmɛsiraw la tamaninkaw ka bazumana a ye o mɔgɔba minnu dilan k'u kɛ walijuw ye n'olu bi diɲɛ dugukolo in ka bi olu ka ca kosɛbɛ ala ɲɛsiranya jɔnw na Haidara ye o maa caman de labɛn Musa Sangare ala y'a kɛ waliju ye a bi diɲɛ dugukolo in ka min ye imam taw ye n'ale bɛ Côte d'Ivoire Sharif Usman Madani Haidara y'a dilan k'a kɛ waliju ye Muhammadu Jara ani ka taa se Ibrahima Konate Daliba Masa ninnu y'a ka jɔn kɛrɛnkɛrɛnnenbaw ye minnu sɔnna k'u yɛrɛ majigi Sharif Usman Madani Haidara ye a ye dɔnni tiɲɛ jira u la k'u kɛ waliju kɛrɛnkɛrɛnnenbaw ye diɲɛ dugukolo in kan n bɛ aw ladɔnniya min ye Basitan Tarawele Turamagansi Kange Musa ani Kange Ja Batigɛ nɔngɔn na Turamagan Kotigɛ nɔngɔn na Turamagan Basitan Tarawele ale ye lakali dɔw kɛ Sharif Usman Madani Haidara ale ka kabakow la anw mamusow ni o de ye Sharif Usman Madani Haidara ba ye a ye kabako dɔw lakali Sharif Usman Madani Haidara yɛrɛ la Madon kumatigi seli tamanin dugukolo kan Basita ɲɛ nin lakali an ye o lakalili e bi n'o sɔrɔ kasɛti jɔfɛn 14 na ni ala sɔnna a ma bita in an bɛ o ɲɔngiriya Sirifula duba dumanba radio bani soba kɔnɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka aw wale ɲuman dɔn ni ka laban ka aw barika da an karamɔgɔ Afeidi Sharifu Usman Madani Haidara a n'a ka denbayaw k'u fo ka dugawu kɛ u ye ka dugawu ɲini u fɛ k'u barika da min ye bakɔrɔba denw kama k'a fo ka wale ɲuman dɔn n karamɔgɔ ni o de ye Elhaji Buna Nyang ka foli ni wale ɲuman dɔn k'a ye ka barika da ka foli ni barika da ka kɛ Ibrahimu Dembele ni ale filɛ nin ye Espagne Barcelone kanuba ɲuman don an b'a fo ka barika da Mamadou Sobi Faransi an b'a fo Faransi Amsaru a cɛ fara muso ka k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barika da ka foli ni wale ɲuman dɔn ka o kɛrɛnkɛrɛn k'o lase radio bani ɲamaya soma Sidi Mayiga ka kankɔrɔ sigi Musa Konate ka o bɛɛ lajɛlen fo k'u barika da ni ala sɔnna ma inshallah kasɛti ale jɔfɛn 14 na an bɛ o labɛnw fana na Madu cɛya bɛ kɛ nin kɛcogo la bɛɛ lajɛlen ni segu ni damayira don n'i y'a to kurun fara e segu foyi ma ye i karamɔgɔ ka tariku la i ka dɔrɔmɛ kelen ma don a la i ka hakilina ma don a la i m'i fanga yɛrɛ don a la e kuma bɛ gɛlɛya alikiyama ala ɲɛkɔrɔ kira ka surunali kuma la o la i sego ye min ye o kɛ ne b'i ladɔnniya i ka dɔn ni nafolo tɛ tariku in baara tɛ se ka taa cogo si la nka ni e de ka nafolo tɛ wa o ye ngalon ye sabula n'i ma di maa wɛrɛ b'a di a baara ka kɛ minnu y'u ka nafolo bɔ ko tariku in baara ka kɛ an b'u fo k'u barika da n'o dɔw de ye Demba Jakite an b'a fo o dɔ de ye Fode Jakite a bɛ Chine an b'a fo o dɔ de ye Ibrahimu Dembele a bɛ Espagne Barcelone an b'a fo o dɔ de ye marakakɛ Umaru Jabi an ka foli b'a ye ka musobaw fana fo k'u barika da ko ala ka hɛrɛ ka n'u ye ala ka n'u dɛmɛ ala ka n'u wasa Amadu Deba Guinée Équatoriale an b'a fo ka wale ɲuman dɔn Shirifu Jili Shekine Kulubali Bala Keita a bɛ Faransi Seyda Balakisa Haidara an karamɔgɔ Sharifu Usman Madani Haidara denmuso min ye ne kumatigi Karabenta kanu fo kanu yɛrɛ kɛrɛfɛ na an b'a fo ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ ka shirifudenw bi yɔrɔ o yɔrɔ an ye min dɔn an ti min dɔn kumatigi ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma ko ni gasi min sɔrɔla an bɛ o yafa ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ n b'a fɔ nin yɔrɔnin na aw k'an bɛn inshallah kasɛti ale jɔfɛn 14 na assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.